Góðan dag. Við höldum með West Ham United og þórum alveg að viðurkenna það, ólíkt Cameron forsætisráðherra Bretlands. Því það krefst nefnilega hugrekkis að halda með klúbbi eins og West Ham. En það hefur kennt okkur margt eins og... Lítillæti, auðmýkt, hógværð og þolinmæði. Já, það getur stundum verið erfitt að halda með svona klúbbi, þar sem að tap er raun og verið normið, jafntefli er... Sigur. Og sigur er... Kraftaverk. En nú ætlum við að kynna fyrir ykkur stuðmiðingsmannalaga vestan sem ekki allir þekkja. En það hefur ótrúlega flottan texta sem er mjög lýsandi fyrir liðið, þar sem að liðinu er líkt við sápukúlur sem að raun og verið svífa upp og ná næstu því á toppin ára það að deyja út og falla. Og það er talað að við leita gæfunar margoft en aldrei fundið hann. Og hér ætlum við að spila það og gjöðu svo vel. Hey, stop! Stop!